Nangna miyam tinba thoramda wa ngang tarabadi yari makai tena ngang na bato. Aduga miyam na kuba khuduna apen mafongdok narpa matangduda satlaw na loisanho. Mi haiba sina mi haina khangnariba ekhoi miyoiba singa sini mi amo oiba hairiba sina. Miyam gi oine hingliba midubuni. Miyam na singthanabada yawriba midubuni. Afaba khara tawthorakliba midubuni. Nangna miyam tinbagi thoramda chatlabadi phamlamdai matamda ngasi kauba numisida aina phampam phidasida phamjabada aibu khudong thiba thon biganu chopa ikaiba nanghan biganu laibak phaba ohenbiu ko haina mapuma bu ningjaraga phampham phidada khutna choklaga laibak katlaga phamgadi. Nangna nangi saruksu yauna mi kharagi pot nangna yenthoktuna thamlabadi nangna lawgadoriba saruktu nangna hana lawsinganu nangi na kona law maduna mi singdugi mabuksu pengani nangi lembasu hengani.